Silo lutat kané tatné régam lopé Síkír Amit sangkangnam botte pangné lugor lupang lutatko. Majuli modum lok botte pangné Amit míron kannam lugor lupang lutatko. Sub Inspector dém lutéla appíkopé police ém tékto émna silok lutadém kinmodung. Majuli modum lok botte pangné Amit míron kannam lugor lupang lutatko Sub Inspector dém lutéla appíkopé police ém tékto émna silok lutadém kinmodung. Sikíram turkíram na airupé ajukala police anyiko Dibrugarh Assam Medical kinam kangko okumlo kinam kadopé mélíkto émnasin Majuli lokké lutad ajon Loknath Narah bí silok lutadém kinmodung. Yumé adilo Majuli Deodia Ati dolulok Babul Hazarika émnam tanidém sogap kapé gídodém duksil dunggela Gormur thanalok police SI Utpal Das, Rajen Medhi, Rupak Mili, Mridul Das bulum angkéng alak atílok buluk tégyak tégsaknammém ngolu kapadung. Silok lutadém kinmokampé arík idí adíso Babul Hazarika ké sobo amiké amém dopak bila bík against lo case ako bitagai. Édé case dok ayon ki Babul Hazarika mé sogap kapé gídodém Babul Hazarika bí gupsila dunggela police kídíngém iyé bijjer bijjer dopé tékto émna kinnadung. Ngoluk silok lutadlo sipai kosak lok gompir ékkédung édém kai ngolu supak tatkélai. স্বীকাৰ কৰিছে আৰু দাখন এটা পুখুৰীত পেলাই দিছোঁ বুলি কৈছে। ছাৰ, এনে দাখন পাইছে নেকি? নাই, দাখন পুখুৰীত পেলাই দিছোঁ বুলি কৈছে। আমি এতিয়া সেই সন্দৰ্ভত আগবাঢ়িম। হয়, এওঁ যেতিয়া এছাল্ট কৰিছে, আমাৰ পুলিচৰ দলটোক আক্ৰমণ কৰাত তেওঁলোকে সহযোগ কৰিছে। নাই, সেইটো মই এতিয়ালৈকে কনফাৰ্ম হোৱা নাই। এইটো সোধ-পোছ কৰিলে গম পাম। এতিয়া তেওঁলোকৰ ট্ৰিটমেণ্ট চলি আছে আৰু আমাৰ লগত পুলিচৰ লোকসকল গৈছে, নাৰ্ছিং আমাৰ গৈছে আৰু তাতে ট্ৰিটমেণ্ট চলি আছে। মই নিজে AMC principal তেখেতৰ লগত কথাও পাতিছোঁ আৰু তেখেতৰ লগত ট্ৰিটমেণ্ট চলি আছে। মৃদুল দাস, কনষ্টেবল মৃদুল দাস আৰু ৰূপম মিলি, হোমগাৰ্ড ৰূপম মিলি। ছাৰ, এইজনে কিয় কাটিছোঁ বুলি মানে কিয় কৈছে নেকি? তেওঁ তেনেকুৱা কনফেছ কৰিছে আৰু তেওঁ বোলে তেওঁ যিটো দাখন আছিলে ঘৰতে, দাখন তেওঁ ঘূৰাই।